מען האלט דא דף מ א עמוד א' אויבן, זאגט די הייליגע גמרא מען האלט דא אינמיטן א מחלוקת צי אדם עושה דבר שאינו שלו אדער אין אדם עושה דבר שאינו שלו, נעמט זיך ס'משמע אז כולי עלמא מודה אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, די שאלה איז נאר וואס איז אויב דו האסט געטון א מעשה, איז מיט דעם איז אדם עושה דבר שאינו שלו אדער נישט, זאגט די גמרא תא שמע. ניין, ס'איז נישט געווארן מיינס, נאר מיט נאר דאס איז פשוט אז אויב איך בוק זיך אראפ צו דיין קי, ווערט דיין קי נישט אסור בהנאה. די שאלה איז אויב איך שעכט דיין קי, ווערט דיין קי אסור בהנאה? אויב דו האלטסט אין אדם עושה דבר שאינו שלו, איז מיט דעם וואס איך האב געשאכטן דיין קי מיט א מחשבת עבודה זרה, איז לכאורה די מחשבת עבודה זרה, די שחיטה איז א כשר'ע שחיטה, די מחשבת עבודה זרה איז אין אדם עושה דבר שאינו שלו. האבן מיר געלערנט אבער אין די דף נעכטן אז אפילו שחט בה סימן אחד איז שוין א פראבלעם ווייל דאס אז מ'זאגט אין אדם עושה דבר שאינו שלו האט רב הונא געזאגט דאס איז נאר אויב לא עשה במעשה, אויב עשה במעשה איז דעמאלטס אדם עושה דבר שאינו שלו, נאכדעם האט מען געזען נאר א סימן, ס'איז ר' נחמן, ר' עמרם און ר' יצחק וואס זאגן אז אפילו מיט א מעשה איז אין אדם עושה דבר שאינו שלו. גמרא תא שמע שני מחזין בשקין איז געשטאנען אין אונזער משנה, ושוחטין אחד לשם אחד מכל אלו, דהיינו לשם עבודה זרה, ואחד לשם דבר כשר, די הלכה איז שחיטתו פסולה, זעסט אז אדם עושה דבר שאינו שלו, ווייל דו זעסט אז אפילו אויב איינער שעכט, און יענער איז דאך נישט די בעלים, און ער שעכט אויף מחשבת עבודה זרה פסל'ט עס, גמרא מאי עסקינן דאית ליה שותפות בגויה, מען רעדט אין א אופן ווי ער האט א שותפות אין דעם, און מיט דעם אז ער קען פסל'ען זיין חלק אין די בהמה, וועגן דעם איז עס פסול, תא שמע המדמה המטמא והמדמה והמנסך. אויב איינער איז מטמא יענעמ'ס תבואה, אדער ער מישט אריין תרומה דארט, אדער ער מאכט עס יין נסך, בשוגג פטור במזיד חייב. סאו די שאלה איז צו ער דארף צאלן, מען רעדט פון די סוגיא פון היזק שאינו ניכר, איז די שאלה צו ער דארף צאלן, איז בשוגג פטור במזיד חייב. למעשה אבער זעסטו אז יענעמ'ס וויין איז געווארן יין נסך, ווי קענסטו מאכן, ווי קען א איד מאכן א צווייטע איד'ס וויין יין נסך? לכאורה אינו דמות הדבר שאינו שלו, זאגט מיר הכא במאי עסקינן דאית ליה שותפות בגויה. זאגט מיר כתנאי, די שאלה צו אדם עושה דבר שאינו שלו איז נישט א מחלוקת תנאים. עובד כוכבים שניסוך יינו של ישראל שלא בפני עובד כוכבים, אויב ס'איז שלא בפני די געטשקע, איז דעמאלטס אסרו. אסרי זושא בהנאה. רבי יהודה בן בתירא רבי יהודה בן בבא מתירין אותו מפני שני דברים. על כל פנים, דא רעדט מען פון א פאס פון א אידישע וויין, און א גוי איז געקומען און האט עס געמאכט יין נסך. מען רעדט דא שלא בפני עבודה זרה, בפני עבודה זרה קל וחומר. על כל פנים די הלכה איז אז ס'איז א מחלוקת צו ס'ווערט יין נסך אדער נישט. וואס איז די מחלוקת? לכאורה דאס איז יין נסך. וואס איז די צד זאל נישט זיין יין נסך? זאג מיר מפני שני דברים. אחד שאין מנסכין יין אלא בפני עבודה זרה. אה, ווייל שלא בפני עבודה זרה איז נישט קיין יין נסך. פיין. איז לכאורה איז בפני עבודה זרה כולי עלמא מודה אז יא יין נסך. ניין. ואחד שיכול לומר לו לא כל כמינך שתיתי יין אילנצי. דו האסט קיין רעכט צו אסר'ן מיין וויין. די איד זאגט פאר'ן גוי, דאס איז עפעס דיין וויין, דו קענסט עפעס טון מיט דעם וואס דו ווילסט. און ממילא איז לויט די טעם נישט קיין חילוק ווי ס'איז. זעהט מען דא א מחלוקת. exactly, זעהט מען דא א מחלוקת צו לאמיר זאגן בפני עבודה זרה איז דא א מחלוקת, איינער האלט אדם עושה דבר שאינו שלו אויב ס'איז געווען א מעשה, און ממילא היות ער האט געשאקלט דעם וויין און דאס איז א מעשה, האט ער דא געמאכט אדם עושה דבר שאינו שלו איז געווארן אסור בהנאה, און די אנדערע מאן דאמר האלט ניין, לאו כל כמיניה, אז דו קענסט אסר'ן מיין זאך לאנצו, ר' נחמן ור' עמרם ור' יצחק אמרו, אפילו מאן דאמר אדם עושה דבר שאינו שלו. סאו אונז האמיר געזען אזוי. בעצם אונז האמיר געזען אינדערמיט איז דא א כלל אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו לכאורה יעדער מסכים דערצו. יעצט אונז האמיר געזען אז רב הונא זאגט אז אפילו אויב מ'האלט אין אדם עושה דבר שאינו שלו, נאך אלץ אויב עשה במעשה איז אדם יא עושה דבר שאינו שלו. ר' נחמן זאגט פארקערט, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, און אפילו אויב איינער גייט אמאל האלטן אז אדם עושה דבר שאינו שלו, דאס איז נאר א איד. א גוי פארקערט, דאס איז נאר א גוי. אבל ישראל לצורי קא מכוון, אפילו אויב דו האלטסט אז אדם עושה דבר שאינו שלו, לאמיר זאגן דו האסט געמאכט יין נסך, איז איך האלט אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אבער דו האלטסט אז אדם עושה דבר שאינו שלו בעושה במעשה, זאג איך אז דו זאגסט דאס נאר ביי א גוי, ווייל א גוי האט געמיינט טאקע מנסך צו זיין יין, אבער אויב א איד הייבט אויף א צווייטע איד'ס וויין און ער זאגט הרי זה לשם זאת, איז דעמאלטס וואס איז די הלכה? לצורי קא מכוון, דאס איז נישט געמיינט. זאגט מיר עס איז נישט אמת, תא שמע, שני מחזין בשקין ושוחט אחד לשם אחד מכל אלו ואחד לשם דבר כשר, שחיטתו פסולה, זעהט מען אז אויב א איד האט מנסך געווען, אויב א איד האט מסרב געשחט'ן לשם עבודה זרה האט ער עס גע'פסל'ט. נו, איז א איד. איך מיין ס'קינד בישראל מומר, א ישראל מומר ער מיינט טאקע צו זינדיגן. פשט איז אזוי, א גוי אדער א ישראל מומר, דארט איז דא א מחלוקת צו אדם עושה דבר שאינו שלו אדער נישט. אבער א אנדערע איד וואס איז נישט קיין מומר איז אפילו דער וואס האלט אדם עושה דבר שאינו שלו וועט מודה זיין אז אויב איך נעם דיין bottle וויין און איך שאקל עס לשם עבודה זרה איז די הלכה איז אז איך האב דאס סתם געמיינט צו טשעפען. תא שמע המטמא והמנסך בשוגג פטור במזיד חייב. נו, זעסטו דאך ווייטער אז אז א איד קען, ווייל פארשטייט זיך מ'רעדט דאך וועגן א איד, א גוי קומט דאך נישט צו דיך דין תורה. צו דאס איז מ'רעדט פון א איד, איז א איד אויב ער האט מנסך געווען דיין וויין איז חייב, איז זעהסט אז א איד קען מנסך זיין א צווייטע איד'ס וויין, נישט א גוי, איז אויב אזוי איז איז זעהסט אז איינער אז אדם יא איז דער בשער שלו, הכא מאי עסקינן, הכא נמי בישראל מ. אמר דרב אחא בריה דרבא דרב אשי. אה. יא. איז דאס זאגט רשי. די גמרא, אז ער נאך זאגט רשי טאקע מען וואלט געקענט זאגן אזוי. אבער פארוואס נישט? אבער meaning מען קען עס בעצם פארענטפערן אנדערש, און ממילא איך דארף אפילו נישט זאגן שיטות. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, התרו ביה וקיבל עליו התראה מאי, וואס איז א איד וואס איז נישט קיין מומר, און און ער מאכט יין נסך, און זאגן by the way דו ווייסט אז דו מאכסט יעצט יין נסך וועסטו זיין חייב מיתה אויף דעם, ס'איז א עבודה זרה מן התורה, ס'איז אן עבודה, ס'איז איינע פון די ד' עבודות, איז איז די שאלה איז, און ער זאגט אף על פי כן, איז איז דאס איז שוין נישט קיין לצורך מכוון, איז מקבל התראה. זאגט די גמרא, אמר ליה הטר עצמו למיתה קאמרת אין לך מומר גדול מזה, דאס איז שפיץ מומר און ממילא דאס גייט אריין אין די כלל פריער פון אדם עושה דבר שאינו שלו בישראל מומר. זאגט די הייליגע משנה, אין שוחטין לא לתוך ים ולא לתוך נהרות ולא לתוך כלים, so ס'איז דא מענטשן וואס שעכטן און די בלוט זאל אריינגיין אין די ים, דאס איז משמע אז ער שעכט דא אזוי ווי זריקת הדם גייט אויף די מזבח, איז ווען איינער שעכט אריין אין די ים אריין אדער אריין אין א נהר אריין, אדער אריין אין א כלי וואס דאס מיינט ער וויל gather ען דם, דאס איז מראית עין אז ער טוט עס לשם עבודה זרה, ער וויל שעכטן לשר הים, לשר הדאס. אדער ער טוט עס ווייל ער וויל די דם, און דאס איז סתם א עבודה זרה'דיגע ענין פון collect ן דם. און ממילא טאר מען נישט אריין שעכטן לתוך ים לתוך נהרות לתוך כלים. אבל שוחט לתוך איגר של מים, אויב האט ער א גריבעלע אין די backyard און דארט איז שוין דא וואסער, איז אין די גריבעלע קען ער, ווייל דאס איז נישט די ים דאס איז נישט נהרות דארט קען ער יא. ובספינה, על גבי כלים. און אויב איינער איז אין א שיף זאל נישט אריין אין די ים און נהרות, אזוי ווי מען האט שוין געזען, איז זאל אריין אין די כלים. אין שוחטין לגומא כל עיקר. צו א גריבעלע אין די backyard טאר מען קיינמאל נישט, אויב ס'איז נישטא קיין וואסער דארט טאר מען קיינמאל נישט אריינשעכטן. ווייל דאס איז ממש א מחיקת הדם דאס הלכה זעט אויס ווי די gather סט די דם, אזוי ווי על גבי כלים טאר מען נישט און אין א גריבעלע טאר מען נישט. אבל עושה גומא בתוך ביתו בשביל שיכנס הדם לתוכה. אבער איך מאך א גומא בתוך ביתו, איז די גמרא, די גמרא גייט זען, נו, מעג יא מיט א גומא, מעג נישט מיט א גומא, די גמרא איז גרייט צו געבן מיט אים, ובשוק לא יעשה כן, שלא יחקה את המינים, ווייל מען זאל נישט נאכמאכן די מינים, ממילא בשוק טאר מען נישט אזוי טון, אינדערהיים מעג מען, אבער בשוק טאר מען נישט. די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט. אין שוחטין לא לתוך מים אין די אלע פלעצער. די גמרא מאי שנא לתוך ימים דלא דאמרי לתרא דימא קא שחט. אז מען זאגט אז דו שעכטסט די שר פון די ים, נו, איז אויב לתוך איגר של מים נמי אמרי לבבואה קא שחט. ווען דו שעכטסט אריין אין א גריבעלע וואס האט וואסער אין דעם, וועט מען זאגן אז דו שעכטסט אן אייגענע שאטן. און דאס איז א דאס איז א פראבלעם. אמר רבא בעכורים שנו. מען רעדט טאקע פון שמוציגע וואסער, אבער קלארע וואסער טאר מען טאקע נישט אריינשעכטן. אין שוחטין לגומא, און ס'שטייט אינדערהיים מעג מען יא, זאג מיר איך פארשטיי נישט, והאמרת אין שוחטין לגומא כלל, און נאכדעם זאגסטו אז מ'מעג יא אינדערהיים, אמר אביי רישא בגומא שבשוק, אז מ'רעדט בגומא שבשוק און דארט טאר מען קיינמאל נישט שלא יחקה את המינים, אזוי ווי די סיפא פון די משנה רעדט אויס, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אמר ליה רבא, והא מדקתני סיפא בשוק לא יעשה כן מכלל דרישא לאו בשוק עסקינן, מ'רעדט דאך נאר פון די שוק אין די סיפא, איז דאך משמע אז אין די רישא רעדט מען נישט פון די שוק. איז אויב אזוי, איך פארשטיי נישט, אנהייב זאגסטו מיך אז לתוך הגומא זאל איך נישט שעכטן, נאכדעם זאגסטו מיך אינדערהיים מעג איך יא, נאכדעם זאגסטו מיך אז די שוק טאר מען נישט, וואס גייט דא פאר? אלא מאי רבא אזוי, נאך קום, אין שוחטין לגומא כל עיקר, מען טאר נישט אריין שעכטן אין א גומא, ורוצה לנקר חצרו, איינער וואס וויל זיין backyard זאל זיין פול מיט דם, וואס זאל ער טון? כיצד הוא עושה? עושה מקום חוץ לגומא, ער מאכט א פלאץ חוץ פון די גומא וואס דארט שעכט ער. ושוחט, ודם שותת ויורד לגומא, און אזוי ער שעכט נישט דירעקט אריין אין די גומא, ער שעכט און ס' drain ט זיך אריין אין א גומא, ובשוק לא יעשה כן שלא יחקה את המינים, אין די שוק טאר מען נישט אזוי טון, ווייל למעשה מענטשן גייען זען אז ס'גייט, ווייל again, אין די שוק, וואס גייט אן אין די שוק איז שמוציג, בשלמא אין דיין backyard, איינער וואס גייט אדורך און ער זעט דם gathered און ער זעט א drainage system, זאגט ער okay, דער מענטש האט נישט אריינגעשאכטן אין די drain, ער האט אריינגעשאכטן אין די backyard, ער האט אויסגע clean ט די backyard, אבער די שעכט, דיך גייט נישט אן אויב טוט ער ווי שמוציג. און ממילא זאל די sanitation department deal ן מיט דעם, וואס זאלסטו deal ן מיט דעם, און די fact אז דו מאכסט א גומא situation, איז דאס זעט אויס ווי לא יחקה את המינים. תנא קוואס דרבא. היה מהלך בספינה ואין לו מקום בספינה לשחוט. נו, מוציא ידו חוץ לספינה ושוחט. איז ער שטעקט אויס זיין האנט חוץ לספינה, און ער שוחט אין א אופן ווי די דם גייט אראפגיין נישט אין די וואסער, נאר אויף די דופן פון די ספינה. ניין אזוי גייט עס נישט אריין גראד אין די וואסער, אריין גראד אין די וואסער טאר מען נישט, איז נו, ושוחט ודם שותת ויורד על דופן הספינה, ואין שוחט לגומא כל עיקר, ורוצה לנקר קצר אחר צדי עושה, עושה מקום חוץ לגימה ושוחט ודם שייס ויורד לגימה, בשקלי אז גם נש נאמר, חסם את הסלחי, ואם עושה כן צריך בדיקה אחריו. אויב איינער האט יא געטון בשיק אז ער האט געמאכט א גימה, again, פשוט כ'האב עס געזאגט שוין ווייל די גמרא האט שוין קלאר געזאגט וואס דאס איז, על כל פנים לסיכום די הלכה, מען טאר נישט שעכטן לתוך א גימה קיינמאל נישט. יעצט וואס איז אויב דו ווילסט אויס clean ען דיין backyard, איז דו שעכטסט אין א פלאץ אין דיין backyard וואס איז נישט קיין גימה, דו מאכסט א drainage system אריין אין א גימה, און דו drain סט עס נאכדעם אריין אין דיין גימה. דאס טאר מען נישט טון בשיק, ווייל בשיק האסטו נישט קיין נגיעות עס אויסצורייניגן, און ממילא איינער וואס טוט אזא זאך און ער דאגה'ט עס זאל אנקומען א גימה בשיק, איז זעט אויס ווי א מין און ממילא צריך בדיקה אחריו, קען זיין ער איז א Christian. זאגט די הייליגע משנה השוחט לשם עולה. איינער וואס שעכט לשם עולה לשם זכר לשם אשם תלוי לשם פסח לשם תודה. שחיטתו פסולה ורבי שמעון מכשיר. again, אונז ווייסן מיר ס'איז דא אזוי. ס'איז דא א זאך וואס הייסט שחיטה חוץ. שחיטה חוץ מיינט דו נעמסט א בהמה וואס איז א קרבן עולה. ער איז. ער איז א קרבן עולה און דו שעכטסט אים אינדערויסן פון די עזרה. דאס איז שחיטה חוץ. נאכדעם איז דא חולין בעזרה. דאס מיינט דו נעמסט א בהמה וואס איז נישט קיין קרבן עולה, טראגסט אים אריין אין די עזרה. אונז רעדן מיר נישט, די ביידע זענען חייב כרת און מ'גייט נישט רעדן פון קיינעם פון זיי. אונז נעמען מיר פון בהמה וואס איז חולין, און איך זאג, בשעת די שחיטה איך שעכט לשם עולה. וואס דאס איז בעצם דברים בטלים מבוטלים לשיעורין הקיימין. ס'איז נישט קיין שחיטה חוץ, ס'איז דברים בטלים. איז, קען זיין, ס'איז אסור אלטע אפשר מראית עין אדער כל מיני זאכן. אבער ס'איז נישט אסור ווייל ס'איז חולין, און דו זאגסט דו שעכטסט לשם עולה. איז, די הלכה איז אז ס'איז פסול. רבי שמעון מכשיר ווייל ער קערט נישט וועגן מראית עין. שני מוכסין מסכן ושוחטין, אחד לשם אחד מכל אלה, דהיינו, עולה, שלמים, whatever ס'איז, ואחד לשם דבר כשר שחיטתו פסולה, אזוי ווי די פריערדיגע משנה וואלט די תנא קמא וואס האלט אז ס'איז פסול, איז פסול אויב צוויי מענטשן אפילו איינער פון זיי האט די כוונה. השוחט לשם חטאת לשם אשם וודאי לשם בכור, לשם מעשר לשם תמורה, שחיטתו כשרה. וואס איז די חילוק צווישן א עולה, א שלמים, א אשם תלוי, א פסח מיט די אנדערע? איך דיך שוין זאגן, זה הכלל. כל שנידב ונידב, השוחט לשמו אסור, שאין נידב שאין נידב, השוחט לשמו כשר. again, so לאמיר לאמיר גיין צוריק צו וועגס. איינער וואס שעכט לשם עפעס איז נישט נידב ונידב, למשל א חטאת, אדער א אשם, ס'איז נישט נידב ונידב, און דו שטייסט אין אין די גאס, און דו נעמסט א בהמה וואס איז חולין, און דו זאגסט איך שעכט די בהמה איז חולין לשם חטאת, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר. ס'איז נישטא קיין מראית עין, פארוואס איז נישטא קיין מראית עין? ווייל אין ווי ס'שטעלט זיך אויס, פשט אזוי, דו קענסט נישט מאכן יעצט די בהמה א חטאת, ווייל דו ביסט נישט מחיוב א חטאת, קענסט נישט מאכן א חטאת. ס'איז די שאלה צו דו ביסט מחיוב חטאת. מחיוב חטאת איז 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 א איז רש"י זאגט ס'איז א דבר מפורסם צו ביסט מחיוב חטאת אדער נישט. און ממילא און ממילא אויב דו שעכטסט עס נישט לשם חטאת, meaning אויב דו שעכטסט יא לשם חטאת ביסט נישט מחיוב חטאת, איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז גארנישט, ס'איז שטותים. משא כ שלמים, וואס איז דא א מראית עין, ווייל technically קענסטו עס מאכן א שלמים, ס'איז בידך א מינוט פארדעם עס צו מאכן א שלמים, און ממילא דארט איז דא א פראבלעם. again, רבי שמעון האלט אז אפילו אין אזא case איז כשר אויכעט, ווייל רבי שמעון care ט נישט. אבער די תנא קמא און די חכמים וואס care ן יא, זיי האלטן ס'איז דא א מראית עין, ווען ס'איז א זאך וואס איז לשם נידב ונידב ממילא דו קענסט עס יעצט מאכן א מינוט פארדעם א נידב ונידב, און ממילא איז דא א מראית עין אויב דו טוסט לשם אחד מכל אלה. זאגט די הייליגע גמרא השוחט לשם עולה וכו'. גמרא, אשם תלוי בנידב ונידב? again, וואס איז א אשם תלוי? א אשם וודאי, כולי עלמא מודה ס'איז כשר. א אשם תלוי מיינט איינער וואס האט געגעסן ספק חלב ספק שומן. און ממילא איז עס א ספק חטאת. איז זאגט די גמרא, איז לכאורה דאס נישט נידב ונידב, איינער דארף טון אן עבירה פאר דעם. גמרא אמר רבי יוחנן אמר רבי אלעזר דאמר, מתנדב אדם אשם תלוי בכל יום. אז א מענטש קען מאכן א אשם תלוי בכל יום. א מענטש איינער וואס האט מצפון אז אפשר האט ער געטון אן עבירה, אפשר דאס, רבי אלעזר האלט אז ס'נישט קיין ס'נישט קיין חולין בעזרה. א מענטש קען יעדן טאג מאכן ברענגען א אשם תלוי. גמרא פסח בנידב ונידב הוא, זימנא קביעא ליה. א פסח איז זימנא קביעא, דו קענסט נישט יעצט לג בעומר ברענגען א פסח. זאגט די גמרא אמר רבי אושעיא שאני פסח הואיל ומפריש תשעה כל השנה כולה. גמרא ס'איז נישט אמת, ווייל סוף כל סוף איך קען יעצט מפריש זיין א בהמה פאר פסח. און ממילא איך קען יעצט זאגן הרי זה פסח. א חטאת קענסטו נאר מאכן אויב דו ביסט מחיוב א קרבן חטאת. א אשם קענסטו נאר מאכן ווען דו ביסט מחיוב א אשם. אבער א פסח, יעדע איד איז אייביג מחיוב צו ברענגען א פסח next יאר. איז קענסטו, און by the way די בהמה איז אייביג ראוי, ווייל דו קענסט נעמען א בהמה פסח שני, און און לאמיר רעדן שבועות נאכמיטאג קענסטו נעמען א בהמה און זאגן הרי זה פסח. יעצט אויב דו ברענגסט עס מארגן איז עס גראדע אויך ראוי אלס א שלמים. right? פיין. השוחט. אמר רבי ינאי לא שנו אלא תמימים. דער גאנצער שמועס אז ס'איז פסול איז נאר א תמים. אבער בעלי מומין מידע ידיע. אבער אויב דו שעכטסט א בהמה אן א פיס אינמיטן thirteenth avenue און דו זאגסט הרי זה לשם עולה, איז דעמאלטס דאס א שאד, דאס איז אפילו נישט דא קיין מראית עין ווייל יעדער זעט ס'איז נישט ראוי לגבי מזבח. רבי יוחנן אמר ניין, די חכמים וואס פסל'ען אלס מראית עין איז אפילו בעלי מומין נמי, זימנין דרמי ליה מידי אמימא ולא ידיע. אפשר נישט יעדער זעט אז אפשר איז נישט קיין פיס וואס פעלט אים, אפשר ס'פעלט אים בדוחקין שבעין, און דאס קען מען נישט זען און דאס איז צוגעדעקט און ממילא די זעלבע מראית עין איז דא, סיי מיט מום סיי אן א מום. השוחט לשם חטאת אמר רבי יוחנן לא שנו אלא שאינו מחיוב חטאת, המחיוב חטאת, אינו לשם חטאתו עושה. אויב די גאנצע חילוק צווישן א נידב ונידב און נישט א נידב ונידב איז, אז עפעס וואס איז נידב ונידב קען ער זאגן עולה און ממילא איז טאקע דא א מקום חשש. און וועגן דעם איז דא א מראית עין, איז אויב אזוי זאגט ער, איינער וואס איז פאר די טעם, איינער וואס איז מחויב א חטאת, און ער שעכט אויף תולדות אדם יהא לשם חטאת, איז דאס א גרויסע פראבלעם, ווייל ער איז טאקע מחויב א חטאת, ביי אים איז נישט קיין חילוק צווישן עולה און א חטאת. זאגט די גמרא ולא קאמר לשם חטאת, ולא קאמר לשם חטאתי, ער האט נישט געזאגט לשם חטאתי, ער האט געזאגט לשם חטאת. אמר רבי אבהו אומר לשם חטאתי, אין הכי נמי, אפילו איינער וואס איז מחויב חטאת, אויב האט ער נישט געזאגט לשם חטאתי, איז רבי יוחנן אויך מודה, כולי עלמא מודה ס'איז נישט קיין פראבלעם. די שאלה איז, איינער וואס איז מחויב חטאת און ער זאגט לשם חטאתי, איז דעמאלטס וועט די חכמים מודה זיין אז דא איז דא די זעלבע פראבלעם אזוי ווי דא ביי עולה. לשם תמורה, אמר רבי אלעזר לא שנו אלא שאין לו זבח בתוך ביתו. דאס אז לשם תמורה איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נאר אויב ער האט נישט קיין אנדערע קרבן בתוך ביתו, וואס דארט איז נישטא קיין מקום צו טראכטן אז ס'איז א תמורה. אבל יש לו זבח בתוך ביתו, אימורי אמר ביה, אז ס'איז א תמורה. זאגט גמרא ולא שנו לשם תמורה זבחי, אמר רבי אבהו לשם תמורה זבחי, זה הכלל לאתויי מאי. גמרא לאתויי עולת נזיר. דמאי דטעמא לא נדר. איי אה, סא עולת נזיר איז אויכעט א דבר וואס איז וואס איז נישט נדר ונידב. אפילו ס'איז א עולה, אבער ס'איז א עולת נזיר נישט נדר ונידב ווייל ער איז נישט קיין נזיר. זאגט די גמרא, איז איי איז וואס איז וואס איז די חידוש? וואלסט געווען א חשש צו זאגן אז ער האט ער ער איז נישט ער איז ער האט נישט געמאכט קיין נזירות. אימא נדר בצנעה. so, די כלל איז אז, ניין sorry פארקערט, אז עולת נזיר איז יא נדר ונידב, ווייל היות ס'איז בידך צו ווערן א נזיר, און ממילא און און ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז ווען ווען דו וואלסט געווען א נזיר וואלט איך געוואוסט אז ביסט א נזיר, קא משמע לן ניין, ס'קען זיין אז געמאכט בצנעה, ממילא כל שנדר ונידב לאתויי עולת נזיר ווייל ס'איז סיי בידך ס'איז נדר ונידב צו ווערן א נזיר, און ס'איז א עולה. שאין נדר ונידב לאתויי עולת יולדת. ווייל ס'איז נישט נדר ונידב, ווייל אפילו ס'איז א עולה, נאך אלץ, ס'איז נישט בידך צו זיין א צו זיין א יולדת. אמר רבי אלעזר לא שנו אלא שאין לו אשה, אבל יש לו אשה, אימא לשמה הוא עושה. אמר לשם עולת אשתי, אמר רבי אבהו אמר לשם עולת אשתי, זאגט מיר פשיטא, מהו דתימא אם איתא דילדי קלא ליה, אז ס'וואלט געווען א קול, קא משמע לן, אימר אפילו אפילה אפיל, ס'קען זיין ס'איז געווארן א נייפל, און ממילא. יא, אין א אופן ווי ער איז מחיוב, און ממילא איז איז און ממילא איז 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 און ממילא איז ביי א עולת אישה איז יא איז יא א פראבלעם אויב ער זאגט אשתי, יא? וביש לו אישה, זה הכלל. איין מינוט. נארמאל איז דא א קול אין יעדן אזוי ווי דו האסט געהאט א baby, קיינער ווייסט אפילו נישט. יא. איז אזוי, אויב איינער האט נישט קיין ווייב איז עולת איש איז איז עולת אישה פשוט איז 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 כשר. אויב איינער האט א ווייב און ער זאגט לשם עולת אשתי איז דעמאלטס איז איז עס א פראבלעם. און און יא הדרן עלך השוחט, און ווען מ'רעדט פון עולת אשתי איז טאקע א מזל טוב פאר אונזער רב זאל זיין געזונט, מיין שוועסטער האט א baby זאל זוכה זיין, מגדל זיין תורה ומעשים טובים, די קידוש זאל זיין בעתו ובזמנו, און בשלום.